Людмила Казбековна, ӕмбӕлы уӕм? Дӕ бон хорз. Иу хъӕбыс нӕ кӕнон? Акӕма. Куыд стут? Ницы нын у. Да, ну, абон уазалгомау у, фӕлӕ ничего, такая чай тетты. Ацӕудзыстӕм. Баныхас кодтам. Мидӕмӕ цом. О, исты историтӕн. И фӕстӕ скъоламӕ дӕр ацӕудзыстӕм. Хорз. Хорз, баныхас кодтам. Цом уӕдӕ? Цом. Цом. Мӕхӕдӕг дӕн Ольгинскӕйаг. Ольгинскӕйаг. Мӕ мад раджы амарди, мад мын нӕ уыдис. Мӕ фыд дӕр бирӕ нал ахаста. Мӕ мадыл афӕдз куы рахиз, уӕд йӕ гыццылтӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ уӕд нӕ фыдӕн ус ракурын кодтой. Нӕ хоимӕ цардыстӕм, нӕ фыд дӕр 6 азы фӕстӕ ма мӕ мады фӕстӕ фӕцардис ӕмӕ уый дӕр амарди. 16 азы фӕкастӕн мӕ хицаумӕ. Мӕ хицау уже 75 лет цыдис. Мыл та 20 чем-то цыдис. Иу ӕртӕ-цыппар азы йӕхӕдӕг йӕхимӕ йӕ бон зилын уыдис. Фӕстӕ уже йӕ къӕхтӕ дӕр куыддӕр йед кӕнын байдыдтой, сахарный диабет дӕр ын фӕзындис. Особенно йӕм тынг йед кодта чызг йе внуктӕ. Чызгӕн куыд касти, уый зоныс? О, мӕхицӕй хуыздӕр. Мӕнӕ ам уыди йӕ сынтӕг. Уырдӕм цӕуын йӕ бон нал уыдис. Мӕн-иу уыди дыууӕ дынджыр базы кӕрӕдзиуылты. Мӕ йын сӕ хуыссӕн ын-иу кодта Викӕ, мӕ чызг Викӕ. Мӕ иу хатт кӕдӕмдӕр цыди мӕм афтӕ зӕгъы, ма, дедуйӕн дам ма йӕ хуыссӕн бакӕн. Хорз зӕгъын. Мӕнӕ бакодтон, дыууӕ базы кӕрӕдзи уӕлӕ авӕрдтон, мӕ схуыссыди деду. Мӕ иу 10-15 минут куы ахуыссыди, уӕд мӕм дзуры, Людӕ, Викӕ нӕма ӕрбацыдис? Мӕ зӕгъын, нӕма. Мӕ та мӕм иу цасдӕр фӕсте дзуры, Викӕ нӕма ӕрбацыдис? Ме уӕд афтӕ бакодтон, Цы зӕгъын дзы кӕныс, уыимӕ дӕр куыддӕр йӕ дзырд кодтон. Мӕ йӕм уый хорз ӕмбӕрста. Мӕ мын афтӕ, мӕ дам, йӕ цы, цы зӕгъын дзы кӕныс, Викӕйы цы, мӕхӕдӕг дам ӕй зонын. Иу цасдӕр фӕстӕ Викӕ фӕзындис. Мӕ йӕм уый сразу дзуры, Викӕ, рауай, дам ма. Мӕ ӕрбацыдис, мӕ йын йӕ хуыссӕн йедтӕ, йӕ дыууӕ базы кӕрӕдзиуыл куыд ӕвӕрдта, йе дӕр ын цы нӕ базыдтон, нӕ? Через 5 минут лӕг, зӕронд лӕг уже уыди фынӕй. Мӕ дын афтӕ, уф, ердӕм сулӕфыдтӕ мӕ чызг, дам, фӕзындис ӕмӕ, дам, йӕхи чызг ӕртӕ чызджы уыди, йӕхи ӕртӕ чызджы. Уыдонӕн дӕр афтӕ нӕ йед кодта, ацы Викӕйыл куыд уыди. Хаут. Мӕнӕ, мӕнӕ, ичтӕ дӕр исын. Нуртӕккӕ ма дӕле ды фендзынӕн. Мӕ абон уазал у. Ма фӕкӕл фӕсте, ей, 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 ей. Фӕстӕмӕ ма фӕеду. Ма фӕкӕл. Так, фӕлӕуу, фенон. Ага, мын ам дӕр. Уӕдӕ бынӕттӕ зын замманай бынӕттӕ уӕртӕ ды. Так, тӕккӕ ма ды дӕр фенон. Тӕккӕ сӕ мӕхӕдӕг ссардзынӕ. А, сывӕр сӕ. Фӕлӕуу, ам фенон. Так. Иу йеддӕмӕ дзы нӕй. Все. Ӕртӕ. Ну, бахӕссын и шесть, и пять. Ма фӕкӕлта фӕстӕты. Ой! Ӕз ын Трисы ӕвӕрдтон годовой Светлана Таймуразовнӕйы. Фӕлӕ мӕм чидӕр обратиться скодта мӕ сывӕллонӕн ма мын три ма сывӕр, четыре мын сывӕр. Светлана Таймуразовна йӕ уыди, бынтон йед нӕ уыдис. Кӕмӕ мын просить кодтой, уый та ноджыдӕр ӕвзӕрддӕр уыди. Мӕ зӕгъын, хорз, мӕ афтӕ бакодтон. Ӕз зӕгъын, уымӕн четыре куы сывӕрон, уӕд Светлана Таймуразовнайӕн дӕр ӕз четыре вӕрдзынӕн. Мӕнӕй чидӕр радзырдта, Людмила Казбековна, дам, афтӕ загъта, а уый Фидаратӕй ку, мӕ уымӕн четыре сывӕрон, дӕлӕ кӕмӕн кӕйдӕр сывӕллонӕн та четыре. Мӕ, дам, мӕн четыре ныммыхуыр ластон, мӕ ӕрдӕрӕй афтӕ фӕзӕгъы. Фермӕмӕ нымад дӕр нӕу, уырыссагау дзуры, иронау дзуры. Адӕймаг ма уӕд ӕндӕр кӕцыфӕнды нацийӕ дӕр дзурӕд, мӕнмӕ ервой нымад дӕр нӕу. Уый дзы ис, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ну, уый та уже йӕ мадмӕ йӕ фыды аххосджын вӕййы, аххос вӕййынц. Урсагау ӕм дзурынц. Мӕнӕ ам нӕ сыхӕгтӕ береггатӕ сты. Мӕ дыууӕ чызджы ма зонынц уӕддӕр, иронау ӕмбарынц. Дзургӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ ирон. Сӕ лӕппу чи у, уый се ппӕт кӕстӕр у. Мӕ кӕстӕр лӕппу иронау вообще дӕр не мбары. Мӕнӕ хер цыдӕртӕ райдыдта ӕмбарын кӕн, ӕмбарын, ӕндӕр иронау йед нӕ дзырдта, не мбӕрста. Дзургӕ та вообще дӕр нӕ кодта. Хер йӕ ай хомӕ фсымӕр сты, ам фсымӕр цӕры, хо Мӕскуымӕ мойгонд у. Ӕмӕ мӕскуыйаг лӕппу куы ссӕуы, двоюродныйтӕ не сты, уый иронау хуыздӕр дзуры, чем ай. Афтӕ дын федтай? Мӕ йын Оксана афтӕ зӕгъы, ӕз дам ӕмӕ йӕ сӕ лӕг дӕр сӕ лӕппумӕ, сӕ чызгмӕ дзурынц иронау. Кӕрӕдзийӕн хатыр кӕнын хъӕуы. Уӕздан йед у Сослан. Хъӕртеттӕ дӕр редко уже ӕгӕр куы смӕсты кӕнын кӕныс, уӕд ныхъхъӕр ласдзӕн дӕр мӕнӕ дзӕгъӕл хъӕр дӕр нӕ ныккӕндзӕн. Уый сывӕллӕттӕн мӕнӕ дыууӕфазон лӕппуйыл куыд вӕййынц, уый зоныс? Мӕныл афтӕ никуы мард рзедзыкка. О, афтӕ рзедзыккайыл вӕййынц. Мӕ йын афтӕ кӕндзысты, деду, деду. Мӕ сын афтӕ куы зӕгъай, мӕнӕн дӕр ма ды, дам, ныл хъӕртӕ кӕныс. Ды, дам, нӕ афтӕ нӕ уарзыс, деду, дам, нӕ куыд уарзы. Эри афтӕ сты. Ис нӕм дзӕбӕх молодежь. Мӕнӕ мах сыхы дзӕбӕх лӕппутӕ мӕччытӕ зоныс. Дзӕбӕх чызджытӕ смой кодтой, сӕ бинонтимӕ хердӕр дзӕбӕхӕй цӕрынц. Иронау чи нӕ дзуры, уыдон. Ага, ага. Цы зӕгъы? Иронау чи нӕ дзуры, ахӕм. А, ну да, уымӕ алырдыгӕй ӕрцӕуынц йӕдтӕ внуктӕ, внучкӕтӕ. Ӕмӕ цы, ох, Сосланмӕ та ма райдай. А, сӕ мад ирон у? О, сӕ мад ирон у, фӕлӕ сӕ йедтӕ, сӕ цот уырсагау дзурынц. Уымӕ йӕ чи Мӕскуыйӕ ссӕуы, чи горӕтӕй рцӕуы. Нӕ чындз фыццаг хатт ардӕм куы цыдис, уӕд ну куыд ӕмбӕл афтӕ ӕрцыдис. Фӕсте куы рцыдис иу цасдӕр фӕсте та, уӕд ӕрцыди хӕлафы. Мӕ дын нӕ схуыст афтӕ, фердӕм ӕй куыд бауагътай нырма, ома Сослан хицау. Мӕ зӕгъын, Сослан цӕстӕй уыны, нӕ уыны, зӕгъын. Мӕ зӕгъын, йӕ уынгӕ дӕр нӕ кӕны, стӕй зӕгъын, йом цы диссаг ис. Ӕз мӕхӕдӕг свӕййын хӕлафы, Мӕ чызг вӕййы хӕлафы, ныр мӕ чындзӕн афтӕ зӕгъон, цӕмӕ скодтай хӕлаф, зӕгъгӕ. Нӕ, тынг дзӕбӕхтӕ. Уотӕ мӕхицӕн йе ӕрӕджы спортивный костюмтӕ балхӕдта. Цыдӕриддӕр мӕ дзыхӕй схауа, стӕй дӕлӕ уымӕн дӕр, дӕлӕ уымӕн та тынгдӕр. Хо йын дыккаг йедмӕ сабат кӕнӕ хуыцаубон куы цӕуой, уӕд йӕ уже йӕ тӕккӕ йедн вӕййы, ӕлхӕд вӕййы. Йӕхи фырт дӕр ын уыйбӕрц нӕ уый чындз ын куыд акӕны. Нӕ, нӕ фӕцӕуын. Гьер ӕз абон ма восьмойтӕм загъд кодтон. Светлана Таймуразовна сӕ классы руководитель у. Ӕмӕ ӕз афтӕ кӕн. Гьер цӕмӕй оценкӕтӕ райсон, тыххӕй исты гыццыл самостоятельнее кӕн. Мӕнӕ афтӕ разброс ӕвӕрын. Дневник руй мӕнӕ афтӕ ныффыстон самостоятельный, там мне надо в один столбик эти оценки выставить. Иу дыууӕ бон размӕ алгебрӕйы восьмойтӕн самостоятельный скодтон. Мӕ дзы цалдӕрӕй дывӕтӕ райстой. Ӕмӕ дзы кӕмӕндӕр бахаудта, уыцы бон, дам, скъолайы нӕ уыдтӕн. Мӕ йын афтӕ дын дӕуӕн мӕ мӕм Светланӕ цӕй тыххӕй, дам, сфырттай? Цӕмӕ стоятельный оценка, зӕгъын, уымӕн сывӕрдтон ба. Мӕ, дам, уыцы бон скъолайы ма уыд, ӕппындӕр дӕр, зӕгъын, ма уыд. Йӕ два раздӕр кълеткӕйы вӕрд у, фӕстӕдӕр кълеткӕйы вӕрд у. Какая разница? Мӕ дын мӕм йӕ мад Мад дзуры: Мӕ чызг уыцы бон скъолайы нӕ уыди мӕ йын два цӕмӕ сывӕрдтон. Мӕ ус дӕр дзурын. Фӕндыди мӕ мӕ зӕгъын, сывӕрдтон два. Мӕ трубкӕ ныййӕд кодтон. Ӕз дӕр абон куы рбацыдис скъоламӕ, зонечи, мӕ зӕгъын, тынг бафӕлладтӕ дӕ цӕмӕ стоятелин кӕнгӕ. Цӕуыл ӕй ныффыстай? Мӕ дын ӕй фӕнды зноны чи суӕл, фӕнды, фӕнды абон чи, фӕнды иннӕ бон чи сто, дӕ двайомный Цӕуыл дзурут уӕдӕтты тыххӕй? Уой тыххӕй сӕм тынг фӕзагъд кӕн. Родительтӕм. Цӕмӕ мӕм дзурыс? Кӕд дӕ интересовать кӕны, уӕд мӕм ӕрбацу. Мӕ дын зӕгъдзынӕн, цӕй тыххӕй дын сывӕрдтон уый. По телефону мӕм зӕгъын ма дзурут. Ӕз нӕ хъуамӕ один на один дӕ цӕстӕм хъуамӕ бакӕсон. Цы стут уый? Чызг шестойтӕм цӕуы, ӕнӕуи взӕр чызг нӕу. Мӕн два цӕйдӕр тыххӕй два сывӕрдтон. Уӕд йӕ бабушкӕмӕ йӕ йед кӕны. Мӕ мӕм бабушкӕ ӕрбадзырдта. Мӕ уыцы бабушкӕ уыдис йед мӕ ученица. Мӕ дам мын мӕ едӕн два цӕмӕ сывӕрдтай. Мӕ зӕгъын хъуыдис, ме сывӕрдтон. Анжела мӕ мӕн ахуыр кодтай. Искуы Людмила Казбековна ӕнӕхъуаг дватӕ сывӕр, два, мадам, на, просто дам, кӕд дӕ интересно фӕнды, уӕд ма уал зӕгъын, дӕ чызджы, дӕ внучкӕйы бафӕрс, фӕстӕ зӕгъын, уый дӕ разы куыд нӕ уа, афтӕмӕй мӕн дӕр бафӕрс. Мӕнӕ дыууӕ кӕрӕдзи мнение базондзыстӕм. Мадам, уымӕй раст загътай, никуал дам дӕм бадзурдзынӕн, афтӕ цӕмӕн сывӕрдтаид ба, зӕгъгӕ. Беслӕны ис специалист, ма сӕ ахӕм рӕсугъд фигурныйӕдтӕ лыгтӕ скӕны, Мӕ сын ахӕм дзӕбӕх ныр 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 дыууӕ азы нӕ уыдысты конд, мӕн афтӕ ныххайӕдтӕ ныффыдындысты. Фӕлӕ та стӕй мӕн ахӕм цъӕх-цъӕхид вӕййынц, уый мӕнӕ федтат, уже та абур сты. Фӕлӕ уалдзӕгмӕ цъӕх-цъӕхидӕй агӕпп ласдзысты. Хӕдзар у рагон хӕдзар. Мӕнӕ адӕттӕ ног ивд ӕрцыдысты, фӕлӕ уым у рагон хӕдзар. Дол ӕрдӕгӕй дӕлӕмӕ та у ӕндӕр кӕйдӕр. Ӕмӕ йӕ хицау цӕры Мӕскуыйы, рагон хӕдзар у. Ам раздӕр скъола уыдис. Спокойно сӕрдыгон дзы дӕ сывӕллӕтты рауадз, мӕнӕ мӕтӕй сӕ йед кӕндзысты. Машинӕ теттӕ дзы нӕ цӕуынц, афтӕ. Мӕнӕ дзы адон вӕййынц, мӕнӕ махӕн кӕд нӕ адӕм ам вӕййынц, уӕд ӕндӕр нӕм машинӕ нӕ фӕцӕуы. Хъахъхъӕдуры астӕуккаг скъоламӕ ӕрбацыдыстут, ай у Хъахъхъӕдур иунӕг скъола йеддӕмӕ нӕй, сывӕллӕттӕ цӕуынц иууылдӕр ардӕм, ӕмӕ ам ахуыр кӕнынц. 170 сывӕллоны. Тынг зӕронд, рагон, ай хӕсты размӕ дӕр йӕд уыдис. Ам госпиталь уыдис, церков дзы уыдис. 69 азы Согуйы университетмӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Кастӕй фӕдӕн ӕвдай фӕндзӕм азы. Хӕрдӕм мӕ рарвыс, уӕд по направлению рвыстой. Мӕ мӕ хӕрдӕм рарвыстой кусынмӕ. Кӕм кусын райдыдтон. Хъахъхъӕдуры скъолайы. Федермӕ йӕм кусын 50 лет. Декреты дӕр никуы ацыдтӕн. Дыууӕ сывӕллоны мын уыди мӕ декреты дӕр мӕн нӕ ауагътой. Иуӕн фӕбадтӕн ӕхсӕз мӕйы, иннӕмӕн фӕбадтӕн ӕртӕ мӕйы. Ӕндӕр нӕ фӕбадтӕн. Ам мӕхӕдӕг дыууӕ азы фӕкуыстон завуч по внеклассной работе. Иуӕндӕс, даже 12 азмӕ хӕстӕг фӕкуыстон завуч по учебной работе. Мӕ уже нӕ мӕ уагътой, фӕлӕ мӕ хицау Осаж амарди сӕгӕй дӕр. Мӕм уже гӕнӕн ма мал нӕ уыдис, мӕ мӕ куыст ныууагътон. Уӕд науи рядовой ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдтон. Мӕ хермӕ кусын ацы скъолайы. Нӕ мӕ выпускниктӕ бирӕтӕ, бирӕтӕ, бирӕтӕ физмат фесты каст. Уыртаты Заремӕ Елхотты второй скъолайы завуч. Хой дӕр дын мӕ ученица. Уыртаты Ирыстони ам директорӕй куыста. Ам дӕр акуыста нӕхимӕ Бекоев Константин Георгиевич ныр уӕлӕ Бруты кусы директорӕй. Светлана Таймуразовна дӕр дын мӕ бывший ученица, ныр та завучӕй фӕкуыста цал бирӕ азты, ныр та директорӕй кусы. Бирӕтӕ фесты физмат, кусынц скъолаты. Мӕхи чызг дӕр у физикӕйы ахуыргӕнӕг, но и юридический дӕр фӕцис. Ну, она по этой линии, юридической линии. Мӕ лӕппу дӕр каст фӕци юридический, по этой линии он и работает. Горӕтмӕ Алагиры фӕкуыста дӕс азы, уырдыгӕй йӕ горӕтмӕ перевод кодтой министерствомӕ. Ай у математикӕйы кабинет, ай у дзӕбӕх скъола, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Дзӕбӕх адӕм дзы, хорз ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ дзӕбӕхтӕ сты. Ай у кабинет биологийы, дзӕбӕх кълас. Ам у хорз ахуыр кӕнӕн. Ай та у кабинет историйы. Ис дзы дзӕбӕх кълӕстӕ, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тынг дзӕбӕх скъола, стыр двор, дынджыр площадкӕ. Ай та у кабинет географийы. Адон та сты кубоктӕ скъолайы. Ам та ис русский языкы кабинет, русский литературӕйы. Изахар бичермӕ ӕмбӕлы уӕм? Ӕмбӕлы, ӕмбӕлы рахиз. Уӕ бон хорз, сывӕллӕттӕ! Нӕ лӕг цӕстӕй нал уыдта. Мӕ цот аздысты фӕйнӕрдӕм, чи дзы горӕтмӕ ази, чи Цхинвал, мӕ чызг Цхинвалы куыста. Милицӕйы мӕ йом ракуырдтой, хом смой кодта. Мӕн уже уымӕн дӕр дыууӕрдӕм кӕнӕн нал уыдис. Мӕ нӕ лӕг фӕрынчын ис, цӕстӕй нал уыны, мӕ уӕд мӕ куыст ныууагътон. Мӕ иу афӕдз фӕбадтӕн, мӕ та мӕм ногӕй ссыдысты. Герой кӕд уыди, нал ӕй хъуыды кӕнын афтӕ. Мӕ та мӕм ногӕй ссыдысты ӕмӕ та рацыдтӕн кусынмӕ. Мӕ дыууӕ азы фӕкуыстон, мӕ та иу афӕдз нал та рацыдтӕн. Мӕ ходермӕ зӕгъын, афтӕмӕй баззадтӕн ам кусгӕйӕ. Мӕ кусын. Рацыдтӕн ме афтӕ зонтӕ кӕдӕм зоныс, заявление абыходе рафыссон. Мӕ дымӕ мусик цавӕр заявление дам? Цӕуылмӕ дам хъавыс? Ну, зӕгъын, Я мын зӕгъ, цалынмӕ мӕ мард аласой, уӕдмӕ мӕ зӕгъын, ам дарынмӕ хъавыс, изӕрын афтӕ теттӕ фӕдзырдтон. Мӕн ныр дӕр афтӕ зӕгъын, нал дын ныллӕудзынӕн кусынмӕ, цӕугӕ кӕн. Уӕды сывӕллӕттӕ ӕфсарм ӕмбӕрстой. Хистӕр дзы кӕцы у мӕ кӕстӕр кӕцы у, уый ӕмбӕрстой. Уӕздандзинад сӕм уыдис. Ахуыр дӕр кодтой хуыздӕр. Куы зӕгъын, мӕнӕ ӕртӕккӕ четыре кӕмӕн сывӕрын, уӕды заман уый уыди три. Ахӕм йед уыдысты. Ныр та афтӕ, мӕнӕ куы зӕгъын, сбадымӕ математикӕйы дӕм ахӕм интерес уӕд, тӕккӕ сӕм афтӕ теттӕ нал ис. Пишем решить уравнение. Начали решать номер 581, первый столбик. Конрайт там. Дауров самобадыш. Мӕ та де нгуылдз куы кӕныс. Так, Дауров, что мы делаем? 581 номер А и Б на оценку. Так, нам до квадрат спасишь. Кад 9х, твайба. Воля, воля. Мӕнӕ нӕ завучӕй кушер, уомӕн йӕ фыд Батрадз. Хой фыд математикӕ уыди диссаджы математикӕ. Ис мӕм сельхозӕй письмо на мое имя, сӕ мӕм сӕ декан мӕм рвыста. Мне ӕмӕ линейкӕйы дӕр ма кастысты, что за последние 10 лет у нас такого ученика, студента не было, как Кулиев Батрадз. Ӕмӕ мын афтӕ куы загътон, мын хай, допустим, пирамидӕйы, мын ай прямоугольный треугольник у, уӕд дӕм-иу бадзырдта, Людмила Казбековна, я вам не верю. Пожалуйста, докажите мне, что это будет прямоугольный треугольник. Ныртӕккӕ дӕм, стӕй-иу мӕнӕ производный теттӕ куы радтаис формула, нӕ, они идут с доказательством. Ныртӕккӕ сӕ уыдӕттӕ дӕр нӕ интересовать кӕны. Просто йын формула ратт мӕхицӕн. Раст у, нӕу. А тогда нужно было доказывать. Их это интересовало. Тем переносим в правую часть. С каким знаком перейдет? Множитель, множитель произведения. Как найти неизвестный множитель? Меня ксхины. Про? Произведение. Меняй. Множитель. Меняй. Множитель. Правильно. Так. Минус 10, минус 9 переносим с плюсом. И x равняется. Может быть, наоборот? 9 на 3. Фарон одиннадцатитӕм ныхсӕзеттӕм лӕудысты, нӕ? Мӕ сӕ асӕзет, уӕдтимӕ нӕ сӕ адон йеддӕр сты уӕзбынгомау. Фарон уӕдты дзурын теттӕ сӕм нӕ хъуыди дзурын. Уже фӕстагмӕ экзаменмӕ цӕттӕ кӕнын куы бахъуыди, уӕд-иу ӕз мӕхӕдӕг иу дӕс-фынддӕс минут дӕр куы байрӕджы кодтаин, афтӕ иу ӕндӕр цӕуылдӕр фӕдӕн. Ӕрбацу, Ӕртӕ чызджы ме ртӕ лӕппу уыдысты ӕмӕ-иу ӕртӕйӕ дӕр хицӕнӕй бадынц, сӕ чингуытӕ-иу райстой ӕмӕ-иу кодтой. Мӕн райстой дыууӕ пяты, ӕртӕ четыре ӕмӕ иу три. Уыдон райстой одиннадцатитӕ. Девятитӕ фылдӕр уыдысты. Мӕм девятитӕ мӕм райстой фондзӕй пяттӕ. Два мӕм нӕ уыдис. Мӕ качество знаний уыди 86%. Ермӕ мӕнӕ ацы одиннадцатиты мӕм ученик ис, ӕмӕ уый слабый ученики. Вообще нӕ хъавыдысты десятитӕм исын, фӕлӕ ратдзӕн изӕн. Мӕ йемӕ фӕбадын один-один яды, как его, дополнительно йемӕ бадын, мӕ йемӕ фӕцӕттӕ кӕн. Уӕдӕ ӕз ӕхца никуы райстон. Ахӕрут, алкӕмӕн дӕр алцыдӕр и, алчидӕр йӕхи куыст кӕны. Все, скӕныс, цы нӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? И? Нӕ? Ахӕр. Дзул райстай, нӕ? Хорз. Хорз. Цӕуы уӕ зӕрдӕмӕ хӕринаг? Хорз. Ахӕрут иууылдӕр. Тӕккӕ нӕ уыдзӕн математикӕйы урок скодтай дӕ дамашнитӕ. Ды та? Ды та? Ды та цы скодтай? Ольгинскӕйы скъолайы ахуыр кодтон. Мӕнмӕ нӕ завуч уыди математикӕйы ахуыргӕнӕг. Мейер куыд зӕгъон, махӕн мӕ бинонты хсӕн математикӕмӕ цыдӕр и. Ме фсымӕр дӕр сыгъдӕг йедтыл цыди математикӕйы, мӕ иннӕ хо дӕр цыдис. Ӕз та цыдтӕн математикӕ, физикӕ мӕ химийӕ. Русский теттӕм хорз нӕ йед кодтой. Мӕнӕ математикӕ ахуыргӕнӕг уыди завуч школы. Мӕм-иу русскийӕ радтой куысты теттӕ. Иу хатт ма мӕ мӕ мады, мӕнӕн мад нӕ уыдис. Мӕнӕн мӕ мад раджы амардис. Ӕмӕ мын фыдыус уыдис. Ӕмӕ йӕ скъоламӕ вызвать кодтой, мӕ мӕн дӕр йемӕ акодта. Ӕмӕ сӕ учительский педсовет мӕ хион мӕ кой кӕнынц. Мӕ сын завуч афтӕ зӕгъы: Хердӕм ма йын иунӕг адӕймаг дӕр, иунӕг ахуыргӕнӕг дӕр два куы сбара, уӕд дам-иу олимпиадӕтӕм, ӕз-иу олимпиадӕмӕ цыдтӕн химийӕ, физикӕ ӕмӕ математикӕ, мӕ дам-иу уыцы олимпиадӕтӕм цӕудзыстут уӕхӕдӕг, уӕдӕй фӕстӕмӕ мын русский теттӕй никуы тритӕ мын-иу нывӕрдтой. Куы зӕгъын, уыдонмӕ та рӕвдз уыдтӕн. Уым дзурын бирӕ нӕ хъуыдис. Ам та иннӕ предметтӕ историю наизусть сахуыр кодтон. Афтӕ теттӕ в общем фӕдӕн. Фӕлӕ мӕ хой нал суӕгъд кодта нӕ завуч. Афтӕ зӕгъы, куыддӕр физматмӕ нӕ бацӕуай, афтӕ дыл мӕгуыры бон акӕндзӕнис. Мӕ мӕнӕ къласӕй иу лӕппу Каджаев, зӕгъгӕ, Валерӕ, ӕмӕ хоимӕ бацыдыстӕм физматмӕ. Мӕ мӕ аспирантурӕмӕ дӕр ӕрвыстой, фӕлӕ я была без матери, отец у нас тоже болел, мӕ фыд дӕр бирӕ нӕ цардис, мах схаста нӕ фыдыус. В первом дискриминант у тебя сколько получилось? Один. Один. Пишем. Квадратным трехчленом называется выражение вида ах в квадрате плюс bx плюс c равняется а умножить на x минус x1, x минус x2. Так, заканчиваем. Ӕртӕккӕ сывӕллӕттӕ ахуыргӕнджытӕ йеддӕр сты рӕвдздӕр мӕнӕ ацы техникӕмӕ. Фӕлӕ нӕ министр куыд загъта, у современного учителя доска и мел. Вот у меня на уроке мел и доска. Ходонимӕ ӕз архайын. Стӕй сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ никуыма загътой, мӕнӕ нӕ фӕнды математикӕйы урокмӕ. Кӕмӕй йеддӕр сывӕллон афтӕ фӕзӕгъы, цомӕ та Людмила Казбековнӕ мӕ байхъусон, зӕгъгӕ. Кӕмдӕр сын хъӕлдзӕг ныхӕстӕ дӕр фӕзӕгъын, кӕм сын цыдӕртӕ фӕзӕгъын. Мӕ сӕ фӕфӕнды мӕ урочытӕм. Нӕ сывӕллӕттӕ та сты тынг хорз сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ нӕм раджы горӕтӕй ӕрцыдысты Стыр Ныхасӕй цалдӕр нӕлгоймаджы, стӕй мӕ лӕвӕрттӕ. Уыдон куыд дис кодтой, зоныс, сывӕллӕттӕ куы абон фӕцӕйдзысты, уӕд сын се ппӕт дӕр салам радтой. Кӕм уырыссагау, кӕм иронау, мӕ уже цыдӕр йӕ фӕндис, мӕ куы фесты, уӕд афтӕ зӕгъынц, уӕ сывӕллӕттӕ, дам, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Цал скъоламӕ, дам, бацыдыстӕм, уал скъолайы, дам, нырма мын рядон куыд салам дӕттынц мӕ афтӕ куы фӕцӕйцыдысты, уӕд мын афтӕ иу фарс лӕууыдысты. Уыдонӕн мын фӕндаг лӕвӕрдтой нӕ сывӕллӕтты. Йе афтӕ, йӕ сывӕллӕтты куы нӕ уарзай, уӕд дӕ бон ахуыргӕнӕгӕй кусын дӕр нӕй.